nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni January shata 19 ya, laban shani re, Jinghpaw shata, Maji ta rum 6 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, Wenyi n-gun mungga kadun online tara mungga lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, laika ga sara ni lai shai ka tawn da ai, kashu kasha ni hpe bau maka ai lam hte i hpaji sharin ai lit magam ngu ai lam hte seng nna bai kam karen ya na nngai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte kanu kawa ngu ai ni gaw tinang a kashu kasha ni hpe i pawn pa bau kaba hpaji jaw na lit kaba rai nga ga ai. Anhte hkungran ai ngu ai lam a madung lit kaba mung rai nga ga ai. Bawnu hte seng ai, masin salum hte seng ai, lai kyang ni hte seng ai lam ni hpe i sharin ya ra nga ga ai. Grau nna gaw, masin salum hte seng ai hpaji ni, tsawra shawang myit lam ni hpe i sharin ya na matu gaw, anhte kanu kawa ni grau nna atsam dat ra nga ga ai. Anhte J. Maritan ngu ai wa a sawn la ai lam gaw, kaning re ai hpaji masa lam ni rai timung, shanhte hpe i masha kaja langai byin hkra n lu galaw ya ai nga yang, kaga lam hpe kaja ai hku galaw ya lu ai rai timung, tinang a hpaji lam bandung hpe i jahten ya ai lam sha rai nga ai. Hpa majaw nga yang, hpaji chye ai masha langai byin na hta, masha kaja langai byin ai gaw grau nna ahkyak nga ga ai, nga nna tsun da ai. American gumsam magam dingsa Theodore Roosevelt gaw ndai lam hpe madi shadaw da nga ai. Nang gaw masha langai a bawnu hte seng ai hpaji hpe sha jaw nna, kyang lailen hte seng ai hpaji hpe n jaw ai nga yang, nang gaw shi hpe i shinggyim masha shawang hpe i hkrit hpa byin hkra sharin ya ai lam hte bung ai, nga nna tsun lai wa ai. Wa sara byin san pra ai John Paul lahkawng mung, hpaji lam hte seng nna, lai kyang masa gaw grau nna ahkyak ai, nga nna tsun lai wa ai. Nanhte a hpaji lam hte seng ai, hpungdang hpaji lam hte seng ai lam ni hta e, shinggyim masha langai a manu hte e shinggyim masha asak hpe i manu shadan ai lam hpe ningpawt da nna, mai byin ai daram galaw na matu, shi hku nna saw shaga lai wa ai. Machye machyang langai gaw shinggyim masha hte seng ai lam hte e, lai kyang hte seng ai lam ni hta e tsan gang mat wa sai nga yang, dai machye machyang gaw shinggyim masha hpe e ninghkap nna, hten za ai lam hte si ai lam a laknak de galai shai shangun ai, nga nna wa sara byin tsun shadum lai wa sai rai nga ai. Anhte kashu kasha ni a shawng ningnan na sharin sara ngu ai ni gaw kanu kawa ni sha rai nga ai. Kanu kawa lahpran gaw kashu kasha ni a hpaji sharin ai lam a shawng nnan na jawng ngu nna tsun mai nga ga ai. Anhte kashu kasha ni hpe i, anhte kanu kawa ni gaw ahkyak dik shara rai nga ai lai kyang ni hpe i sharin ya ra nga ga ai. Kashu kasha ni gaw kanu kawa ni a kaja ai lai kyang ni hpe i la ra nga ga ai. Dai zawn sha, n kaja ai lai kyang ni hpe mung shanhte gaw hkan chye nga ga ai. Anhte kanu kawa ni a myit sawn sumru ai lam ni, kyang lailen lam ni gaw kashu kasha ni a prat hta e law ai hte n law ai hku nna ka-up da chye nga ga ai re. Anhte kanu kawa ni gaw kashu kasha ni hpe kaja ai nli tum hpe sha hkinghtawn jaw ra nga ga ai. Kashu kasha ni hpe e machye machyang majat hpaji ni hpe sharin ya ra nga ga ai. Ndai zawn sharin ya ai lam ni gaw kanu kawa ni a reng dik htum ai lit magam re ngu nna kangka hkra anhte galaw ra nga ga ai re. Kalang mi hta jau langai gaw shi a sunwang kata hta e lam hkawm nga yang, ja magaw si hpe di nna hpun ntsa kaw na yu wa ai ma hpe mu ai majaw shaga dat ai. Dai ma a lata hta e ja magaw si bang da ai ik hpe mu lu ai. Dai namsi hpe lagu ai ma hpe e jau gaw, "Na wa hte ngai sa shawk na," ngu nna tsun ai. Shaloi ma gaw, "Galoi ten shawk na ma?" ngu nna jau hpe sawk ai. Jau gaw, "Shana maga hta sa shawk na," ngu nna tsun ai. Ma gaw, "Wa jau tsun shawk mayu ai rai yang, ya sha shawk u, shana maga nga yang, awa nta kaw n nga ai manang ni hte tsa lu chye ai," nga nna bai tsun ai da. Shaloi jau gaw, "Shi grau kaw ma?" ngu nna san ai shaloi, ma gaw, "Awa hpe tsan tsan de tam n ra ai," ngu nna hpun ndung de layung madi madun ai da. Dai ten hta e, dai ma a kawa gaw makoi nga n mai mat sai majaw, ik kaba hte namsi ni hte rau rai nna, hpun ntsa kaw na yu wa ai da. Dai kawa gaw shi a kasha hpe e lam kaja de madun lu na gaw rai na kun? Myi kyaw ai wa gaw kaga myi kyaw ai wa hpe lam madun yang gaw, krung sinwa de hkawn na sha rai nga ai, nga nna, Chyum laika hta mung madun da nga ai. Hpaji ninghkring langai tsun ga ai. Dinglun chye ai npu hta e kaba wa ai ma gaw, kaga masha wa hpe mara shagun dinglun ai lam ni hpe sha sharin la chye nga ai. Masha wa hpe ningyit galaw hkat chye ai wa a npu hta kaba wa ai ma gaw, shi hkum shi kam ai lam nga wa chye ai. Mara dat ya chye ai hpe e hkam la nna kaba wa ai ma gaw, kaga wa hpe mung hkam sharang mara dat ya chye wa ai. Tinang hpe hkap la chye ai makau grup yin hta kaba wa ai ma gaw, kaga masha wa hpe mung tsawra chye ai hpe e sharin la lu nga ga ai. Dai zawn sha, kanu kawa ni a kaja ai n kaja ai kyang lailen ni gaw kashu kasha ni a prat hta e ka-up chye nga ai hpe anhte myit dum ra nga ga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, mi sha tsun lai wa sai hte maren, kanu kawa ngu ai ni gaw kashu kasha ni a shawng ningnan na sharin sara ni rai nga ai zawn, tsun sharin shaga ai lam sha n-ga, tinang a kaja ai kyang lailen ni hte mung kashu kasha ni hpe lam woi ra nga ga ai. Kashu kasha ni hpe tsun shaga lam woi ai hta tinang hkum nan mung kasi kaja madun ra nga ai. Dai zawn rai yang she, tinang a ga mung grau nna awng kang na rai nga ga ai. Kalang mi na shana maga hta e, Mahatma Gandhi hpang de e amyu shayi langai sa ai da. India mungdan a n nga masai ningbaw kaba rai nga ai Mahatma Gandhi hpang de e amyu shayi langai gaw shi a kasha hpe shaga nna sa ai da. Dai amyu shayi gaw dai Gandhi hpe e shi kasha dwi hpa hpe e grai nan ladu shalai sha ai, hkamja lam hpe hkra machyi na hkrit ai majaw, ndai ma hpe e sara kaba hku nna sharin ya rit ngu nna hpyi nem ai da. Shaloi Mahatma Gandhi gaw loi mi myit sawn sumru yu nna, hpang na bat hta sha sa wa rit, shaloi ngai sharin ya na ngu nna tsun sadi jaw ai da. Bat myit hpring ai hpang, dai shan nu gaw shi hpang bai sa wa ai da. Shaloi shi gaw ma hpe e, dwi hpa nau n sha na hte, ladu shalai sha yang gaw hkamja lam n nga ai lam tsun sang lang nna sharin shaga ai da. Shaloi dai ma a kanu gaw, sara kaba hku nna ndai sha tsun na rai yang gaw, hpa majaw bat mi aten la ai ngu nna san ai shaloi, shi mung, nang sa ai aten hta gaw ngai mung dwi hpa hpe grai nan sha ai. Dai majaw, dai ngai gawng kya lam nga ai hpe, kaga masha hpe gram lajang na matu ngai n ra sharawng ai. Rai timung, ndai bat mi tup hta ngai gaw ndai dwi hpa sha ai lam hpe e sadi sahka lu ai rai yang she, ndai ma hpe dwi hpa n sha na matu sharin shaga lu ai rai nga ai, ngu nna tsun dat ai da. Tinang a gawng kya ai lam hpe shawng gram lajang nna, masha wa a gawng kya ai lam hpe sharin shaga ai lam gaw kaja nga ai, awng dang ai lam lu nga ga ai re. Dai lam a majaw Mahatma Gandhi hpe e shinggyim masha law law gaw hkungga la ra ai rai nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a kashu kasha ni hpe e pawn ba bau maka lam woi ai hpaji sharin ya ai sha n-ga, masha kaja byin hkra mung, anhte gaw lam woi kaja, lam madun ra nga ga ai ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai law. Ngwipyaw Hkristan dinghku byin tai na matu, tsawra myit hta ngang ngang tsap ga lu, kanu kawa kashu kasha ni yawng, tsawra mazum nga ga. Dai ni na online tara laika sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Gardner Charles Pu a Wenyi n-gun mungga kadun lamang hpe e hkam madat la lu na ga ai. Yesu hkawhkam wa a ahkan aya. Shiga madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, yawng ngwi pyaw nga mi ga. Dai lam ni Yesu tsun nga ninglen, lamu de mada yu nna, Wa e, nye a ahkying du sali ai, ngai ncha wa lata de nang ap ya ai yawng mayawng hpe, shi htani htana asak jaw nga u ga, hkrung mahkrung a ntsa e, up ai ahkang aya nang shi hpe jaw nit dai hte maren, ngai ncha wa e, na a hpung shingkang shapraw ya lu n ga, ncha wa a hpung shingkang hpe mung shapraw ya i law. Yawhan laika, daw kaba 17, daw kaji 1 hte 2 gaw, Chyum laika yawng hta na, lachyum num-nak rawng dik ai chyum daw ni hta na langai mi rai nga ai. Madu Yesu gaw shi dinghta ga ntsa e nga na aten htum magang wa sai hpe dum chye nga ai. Kawa Karai Kasang hte shi hpe hkap la kamsham ai ni yawng hpe bai matut kahkye lu na matu, shi a asak hpe ap nawng jaw ya ra na lam hpe shi dum chye nga ai. Kabu hpa shiga gaw, Kawa gaw hkum shan hte hpang da ai yawng a ntsa up hkang dawdan na ahkang aya hpe kasha hpe jaw da nga ai. Anhte yawng gaw mungkan masha yawng a hkawhkam rai nga ai, dai tengman ai Madu hpe daw jau ai ni rai nga ga ai. Madu Yesu gaw mungkan ting a hkawhkam rai nga ai. Shi si hkam ai a marang e, mungkan masha ni yawng asak hkrung lu na matu, shi hpe mungkan ga de shangun dat na hpe, Kawa Karai Kasang kaw hpyi ai. Anhte a hkawhkam wa Madu Yesu gaw, mungkan masha ni shi a masan dum lama ai myit hte n gindang ga ai rai timung, sharawng awng ai myit kaba hte shi a asak hpe anhte a matu jaw ya sai. Kolose laika, daw kaba 1, daw kaji 15, 20 hta, shi gaw myi e n mu lu ai Karai Kasang a hkrang bum sumla rai nga ai hte, hpang da ai arai yawng mayawng hta alat rai nga ai. Kaning rai nme law, sumsing lamu hte ginding aga hta yawng mayawng hte gaw, mu lu ai hte n mu lu ai hte hpe rai timung, hpa hkawhkam ting yang, munggyi aya, du aya hte ahkang aya hte hpe rai timung, shi hta e hpang jawng da nga sai. Arai yawng mayawng gaw, shi a jaw e mung, shi a matu mara mung, hpang jawng da nga sai. Shi gaw yawng mayawng a shawng na rai nga ai hte, yawng mayawng gaw shi a majaw gring nga ai, dai hpung ngu ai hkumhkrang a baw shi rai nga ai. Shi gaw npawt nhpan hte si mat ai ni kaw na alat ningshawn rai nga ai. Kaning rai nme law, shi hta e hkum dinghkrum rawng nga u ga, Kawa gaw sharawng awng nga ai rai nna, shi a wudang na hkaw ai asai hte mahku mara shatai let, shi a lata e jawng hte hpe shi hkum hte htinglu htinglai ya nga ai. Rai sa, sumsing lamu e nga ai hte hpe rai timung, ginding aga e nga ai hte hpe rai timung, shi a lata hte htinglu htinglai ya nga ai. Kolose hpung masha ni hpang de, San Pawlu shangun dat ai laika 2 kaji 13, 15 hta, nanhte gaw tara tawt lai nna, nanhte a hkum shan a matu kadaw ai n hkam ai hte, chyasi ni rai nga myit timung, shi gaw nanhte hpe shi hte rau jahkrung ya manit dai. Anhte a shut mi ai yawng mayawng hte hpe shi rawt dat de kau ya nna, anhte hte nhtan shai ai, htet da ai, ga rawng ai, anhte hpe jeyang ai lata lahpang hpe kasut kau ya nu ai, wudang hta e dai hpe di shakap let, shi dai hpe yen sen kau nu ai. Du ya hte ahkang aya lu ai hte hpe htawk jahkrat da kau nhtawm, shi dai ni hpe lyen lyen mahtan taw nna, dai wudang hta shanhte a ntsa e madan e law da mu ai. Ahkaw ahkang yawng hte matsan dum lama ai myit ni hpring nga ai, ren grau htum ai hkawhkam wa hpe anhte daw jaw ai lam gaw, anhte a matu hpa lachyum nga nga ai kun? Lama na, anhte a asak prat yawng hpe shi Madu a up hkam npu hta atsang sha ap jaw da yu ai yang, anhte a asak prat ni gara hku rai na kun? Hpan da mada yawng hte gaw, Karai Kasang a myit ningsang hpe madi madung ai nga ma ai. Shinggyim masha baw atsang yawng hte mung, lani mi na nhtoi hta e, Karai Kasang a man e dinyawm dagup nga na ma ai. Rai timung, lama na dai ni jang, na a myi hpe dawdan nna, shi Madu hpe hkap la let, na a asak aprat hpe shi Madu hpe hkam la let, na a asak aprat hpe sharawng ngawn ai myi kaba hte shi hpe ap kau yang, na a asak aprat gara hku rai wa na kun? Dai Madu hpe na a prat yaw shada lam ni, n-gun atsam ni, hkam sha nga ai lam ni, masha ni hte kanawn mazum ai lam ni, ja gumhpraw sutgan ni, lai sai den na, na a prat labau ni hte rau du na ra ai prat a shawng lam yawng hpe hparak ya na hkawhkam aya shi hpe jaw kau yang, na a asak prat gara hku rai na kun? Anhte kadai mung tinang asak aprat a hkawhkam tai nga na matu, hpan na hkrum ai ni n rai nga ai. Madu Yesu hpe anhte a asak madu hku nna hkam la na lit magam hta lai nna, kaga lit magam hpe gun hpai na matu mung, anhte hpe hpang da nga ai n rai. Na a myit sawn lam, su shaga, galaw sa ai lam yawng hkra hpe, Karai Kasang a myit sawn, su shaga, galaw sa ai lam ni hta ap da nga ai n rai yang gaw, tengman ai simsa lam, myit pyaw lam, yaw shada lam ni hte tengman ai tsawra ai myit ni hpe galoi mung chye na lu na ga ai n rai. Mahkra nang chye ai Karai Kasang, Kawa, Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkra nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Shadau Jau Ginwang Shadau mare lawk 1 kaw shanu nga nna, ya ten hta Miwa mung Lungchawn Jau Ginwang Husa myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan hkam la lu sai chyeju mahkra hpe chyeju shakawn ai, RVM gam kun ni yawng hte shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai. Bai nna, RVA shiga dap de ngai hte rau matut mahkai laika ka bang taw nga ai manang ni yawng hpe mung chyeju dum ai. Ya na hta grau nna, RVA shiga dap rawt jat galu kaba wa lu na matu, law law shang lawm shakut sa wa ga ngu akyu hpyi dat lu nngai. Bai nna, jahpat jahku online ntsa hku nna RVA shiga ni hpe n hprai hkra shalai ya taw nga ai Mama Mary Male Lu Mai hpe mung chyeju dum ai. Myit mang yaw shada ai lam shagu hta awng dang u ga, Karai Kasang a sasana lam hta e grau nna shakut shaja sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ngai mu mada ai ningmu hpe kalang mi bai karan kachyan dat lu nngai. Anhte kanu kawa ni, tinang a kasha ni hpe n tsawra ai gaw kadai mung n nga na re, rai timung, maga mi de hkawm sa na manang ni kaw lam hkawm na gara de sa na nga tim, tinang a kanu hte shing n rai nang kawa hte she woi sa na nga shagyip shagyeng hkrum ai kashu kasha ni gaw, tinang nang hkrai ai dinghkrai nta kaw nna pru hkawm lam hpe tam chye wa ai re. Dai shaloi gaw, nan kanu yan kawa byin shangun mayu ai hte, ma byin mayu ai lam gaw kaga ga rai hka bra mat wa ai shaloi, nang gaw ma hpe grai myit mada da nna bau maka wa ai rai timung, kasha a akyu hpe lu hkam sha ai lam hpe n mu mada nga ai. Dai majaw, shagyip shagyang nna sharin shaga ai lam hpe shayawm na matu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Kata jau ginwang Naba mare kaw shanung ai Sara Joseph Jang Ma Htoi wa gaw, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte kata jau ginwang hta gaw, ginwang up wa jau lazum nubawk shakut shaja ai a majaw, ya anhte kata jau ginwang shagu hta Nu Maria lungpu hte hpyen yen shara ni hpe atsawm sha lu galaw la lu sai hte, matut nna mung nawku jawng hte kaga gawgap ra ai lam ni hpe galaw lu na matu akyu hpyi hkrum ya nga ga, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau ginwang Maria Sara Ninghtawn Bang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunggu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk wa gaw, hkungga ai tengman shiga hpe madat hkam la nga ai myit su nkau mi hpe shadum n-gun jaw mayu ai, ngai mung grai chye nna tsun ai kaw n re, rai timung, nkau mi malala yu n htuk ai hku nga sa hkawm sa nga ai, tinang a la sari sadang hpe manu shadan let hkawm sa chye ga, masha maigan wa a lailyen n lang yang gaw kaja na re ngu mu mada ai, dai re majaw, mai kaja ai hku nna hkawm sa ga. Bai nna, tsawra ai nu wa hpunau ni, RVA de laika ni hpe mung law law ka bang ga, rau ai aten hpe manu shadan u, majoi hkum shalai, hpung hpe aten hkum jaw, anhte gaw aten hpe manu n chye shadan jai lang ai a majaw, hpa lam hta rai timung, grai hpang hkrat nga ai hpe dum ga, masha amyu gaw aten hpe manu shadan jai lang ai majaw, awng dang ai chyeju hpe hkam la lu nga ai ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang agyung mahkawn da ai, makam dinghku ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laiza Jau Ginwang, Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Sara Pita Nchyang Nawm Mai gaw, Laiza Jau Ginwang hta garai magam gun nga ai ginwang up Wa Jau Pita Lasum Tu Lum hte ningtau jau Mi Hpu Nawng Lat, Wa Jau Kaba Joseph Nbwi Naw ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, sasana magam lam hta mung grau na shakut lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau mare Lawk 1 kaw shanu nga na, ya Miwa mung Lungchawn, Husa myu kaw shanu nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum let, ya ten hta asak kaba nna n jin n ngut masai gumgai dingla ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung bausin makawp maga la ya nna, mai kaja ai hte asak galu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju n-gun atsam jaw ya rit ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Myitkyina Awng Myin Ta kaw magam gun nga ai Mama Kaba Dina gaw, rau sha shanu nga ai Ahkai Maria Lagau Kai, Ahkai Mary Liam Hka, Ahkai Maria Zinwa Kaw hte asak kaba sai ni yawng ngwipyaw hkam kaja let myit ngwi simsa ai hte madat n-gun awai la lu mu ga ngu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de, Sinpra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte, myit dum nga ai ya ten Sinpra Bum Myu Malawk kaw shanu shingbyi nga ai, Ngai Shi Sha Manang, Nta Galu La Seng hte, Lagyung Hkawn Ra Yana Kun dinghku, ngwipyaw ai Hkristan dinghku byin tai nga lu mu ga matu hte, galaw taw nga ai amu mahkra masan sa u ga ngu, Ngai Manang jan du nga ai shara kaw na myit dum let kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Nbang Hkawn Bu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, makam dinghku ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. Makam dinghku byin tai na. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.